Hola, muy buenas. Hoy os traigo un unboxing sobre el Nexus 5 y unas impresiones iniciales porque hace menos de 24 horas que lo tengo y no puedo hacer una review todavía. Bueno, como veis, este es el envoltorio, una caja bastante pequeña, a mí me sorprendió lo pequeña que era, de color azul, con el logotipo de Google, el frontal del Nexus, aquí a un lateral y al otro también el logotipo del LG. Y luego la parte trasera, pues una visión de la parte trasera del Nexus, Nexus 5, certificación Bluetooth y demás. Como suele ocurrir en los envoltorios de los Nexus, tenemos una carcasa exterior y dentro tenemos la caja. Vamos a empujar y aquí tenemos la caja. Como veis aquí abajo, a la derecha, está el logotipo de Google. Y bueno, por todo lo demás, pues en esta caja ya no hay nada más. Hay dos cierres, que esto es lo que se despega para poder abrirlo, pero poco más. ¿Vale? Vamos a abrir. Y bueno, aquí tenemos al protagonista de la review, que es el Nexus 5. Vamos a sacarlo con cuidado. Y este es el Nexus 5, el cual pues veréis bastante en mis vídeos de ahora en adelante porque es el móvil que voy a usar, ¿vale? Eh, lo primero que me llamó la atención del Nexus 5 cuando lo saqué de la caja, como normalmente suele ocurrir, es el peso. No es que tenga mucha diferencia con el peso del Galaxy Nexus, que es el terminal que estaba utilizando, pero no sé por qué, sí que es cierto que se nota bastante ligero. Claro, lo primero que piensas cuando lo sacas de la caja siempre es, ay, qué poco pesa. Lo único que normalmente está la contrapartida de que va sin batería. A mí, por ejemplo, con el Galaxy Nexus me pasó. Pero en este caso, como la batería no es extraíble, es un peso ligero con batería incluida, porque la batería más que nada no se puede quitar. ¿Vale? Y bueno, en principio, pues este es el terminal. Vamos a seguir viendo qué más tenemos en la caja. Lo dejamos a un lado. Abrimos esta pestañita y tenemos un kit de instalación de la tarjeta SIM. Bueno, en este caso la micro SIM. Esto básicamente es el punzón mediante el cual podemos abrir la bandeja del teléfono que está en la parte del botón de encendido. No sé si se llega a apreciar ahí, sí. Y bueno, aquí tenemos pues lo típico. La guía de inicio rápido en diversos idiomas, la garantía en diversos idiomas también. Y aquí tenemos pues básicamente el cargador, ya no hay nada más. Aquí tenemos el cable micro USB, de USB a micro USB. Y aquí por su parte tendríamos el adaptador a corriente con la conexión USB en la parte de atrás. Y bueno, más allá de esto, pues no hay nada más en la caja. No hay auriculares, como viene siendo habitual. Y bueno, vamos a ver un poquito, muy por encima, lo que es el Nexus 5, porque insisto, todavía no he tenido tiempo de probarlo en profundidad y no sé hasta qué punto, pues, es como es. Lo que sí que me llamó la atención también del Nexus 5 es la rapidez y la fluidez. No sé si es efecto placebo o qué es, no lo sé. Pero lo cierto es que es un terminal que va muy rápido, para mi gusto, vamos, comparado con lo que tenía antes. No es que el Galaxy Nexus fuera mal, sino que el Nexus 5 pues va muy bien, ¿no? Bueno, hemos visto que tiene dos hendiduras en la parte de abajo. Aquí, ojo, normalmente la gente piensa que son dos altavoces, pero no es así. El altavoz es este y esto es bueno, aquí es donde está el micrófono, ¿vale? No es que la música tenga que salir por los dos puntos, sino que la música saldrá por aquí y el audio entrará por aquí. Por lo tanto, hay que evitar tapar el altavoz de la izquierda. Eso es un primer punto que sí que es importante. El segundo punto es, como ya he dicho, tiene tarjeta micro SIM. Se rumoreó que iba a llevar nano SIM, pero al final pues no la ha llevado. Lleva una micro SIM, como ya llevaba el Nexus 4, y ya está.
Los botones, pues los botones son así con un acabado brillante, lo que son un poco, no sé, al ser los bordes y los cantos tan vivos, pues son un poco, digamos, ásperos a la hora de tocar, ¿no? Comparado con los de el Nexus, el Galaxy Nexus, que eran así un acabado más redondo, ¿vale? Y en cuanto a tamaño, pues bueno, a mí me ha sorprendido porque de tamaño no es tan grande como yo esperaba. La pantalla es de 5 pulgadas, pero el tamaño es bastante, yo diría prácticamente idéntico al Galaxy Nexus, con la diferencia de que este tiene unos bordes bastante más rectos. Voy a ponerlo para que lo podáis ver. Lo pongo encima y así no deja lugar a dudas. Como veis, pues prácticamente el tamaño es el mismo y en un lateral, pues igual. Lo único que el Galaxy Nexus, evidentemente, es más grueso, pero prácticamente de tamaño es idéntico. Y bueno, principalmente en cuanto a Ice Cream Sandwich, perdón, en cuanto a Android KitKat, pues bueno, las primeras impresiones que he podido ir teniendo, eh, la primera es que no estaba activado Google Now, ¿vale? Cuando hacíamos así, pues no estaba Google Now activado, o cuando buscábamos mediante el micrófono tampoco. Y bueno, fue bastante confuso porque yo pensaba que vendría activado de serie, pensé que no lo había actualizado, pero ya venía con la última versión. La cosa es que simplemente como apunte para activarlo, tendríamos que dejar pulsado, irnos a ajustes, y aquí esta opción aparecería como que no está activado. Simplemente la activaríamos y ya podríamos utilizar Google Now. Y una cosa que también es importante porque es una característica que este terminal tiene, pero que no tiene por qué estar disponible en todos los mercados, que es el momento que está escuchándonos, bueno, lo que está escuchándonos en todo momento. Pues tal vez en Estados Unidos sí, pero si el idioma que tenemos en Google Now es español, como veis, aquí no aparece OK Google, y aunque yo lo diga, como veis, no se activa. Cuestión distinta es o que apretemos el botón en su caso, o que por otra parte cambiemos el idioma a inglés de Estados Unidos, que eso sí que se puede hacer en voz, idioma, inglés, USA, ¿vale? Y ahora sí, en principio, si dijéramos OK Google, se activaría, como veis. Lo único que, claro, está en inglés y no podríamos hablar en castellano, más que nada porque lo intentaría transcribir y no podría, ¿vale? Pero bueno, funciona, sí, es cierto, es una característica que tiene, pero solo en inglés americano. No sé si en inglés de Reino Unido también funcionará. Y bueno, hasta aquí estas primeras impresiones. Espero subir en unos días la review. Y bueno, lo que no sé si la subiré a este canal o al canal en el que colaboro. En todo caso, pues os dejaré un link o haré un vídeo remitiéndose al vídeo en cuestión y ya está. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado. Si os ha gustado, dadle a like, suscribíos si no lo estáis. Y en la caja de descripción pues tendréis un correo por si me queréis contactar, el podcast en el que participo y el canal en el que colaboro. Y hasta el próximo vídeo.